lorsque les étoiles ont consumé le toit de ma maison. Papa a préparé nos quatre baluchons. Sans perdre son sourire, il m'a pris par la main. Il m'a dit, viens, il faut suivre ce chemin. Le ciel s'illuminait comme en plein jour. Notre route n'offrait pas de retour. Nous avons couru à travers champs, en jouant avec nos parents. Puis il s'est tourné vers ma mère, lui a dit, je vous offre des vacances. Nous allons enfin voir la mer et nous partirons pour la France. Pour la première fois, j'ai pris le bateau. La traversée était longue, mais on se tenait chaud. Le roulis nous berçait dans le soir. Papa racontait des histoires. Arrivés à la plage, ils nous attendaient. Leur costume de flageolet nous étonnait. Puis ils nous ont amenés dans leur camion pour nous conduire à notre nouvelle maison. Mon père s'est tourné vers son voisin, lui a dit, alors que nous venons de loin et que nous n'avons pas pu réserver, on nous accueille, c'est bien organisé. Nous nous sommes retrouvés en colo. À 50 par salle, c'est plus rigolo. Nous ne sortions jamais du camp. Préférions jouer avec les autres enfants. Les jours secondaient les saisons. Nous commencions à tourner en rond. Papa nous a rassurés. Les congés seront bientôt terminés. Un matin, ils sont revenus. Nous sommes sortis sous leur affût. Lorsqu'on a pris l'avion pour rentrer chez nous, papa ne riait plus du tout.